Team Malaysia versus DVRT. Starting. Matanaw na yung Roji. Ayan, yun yung makalakay. Oh. Pantay ang Team Malaysia at saka Team DVRT. Basta makauna yung Roji, hindi makakuhan yan. Sino kayo mauna sa boya? Cebu, Cebu yung dagan nila. Patas, oh. Uy, pantay. Na, na Roji. Atay. Ay, wala. Pantero. Ala, ala. Na Roji. Di. Ala, G. Banat, G. Banat, G. Pantay, oh. Pantay yun, oh. Kaya sila dua, Banat, G. Para sa champion, G. Ikaw makasud. Ikaw makasud. Roji Barret. Bonal, G. Bonali, G. Bonali, G. Mulai biar. Malayo. Bonali, G. Bonal, G. Sige lang, G. Padung na sa Bonali, G. Nangunguna po ang Team Malaysia laban sa Team DVRT. Team Malaysia from Zamboanga City, Pride of Zamboanga City, and DVRT from Quezon, Quezon. Malayo na po ang agwat ng Team DVRT sa Team Malaysia. Malayo na po ang agwat ng Team Malaysia sa Team DVRT. Sige lang, G. Malayo, malayo pa. Lapit na. Hala. Sige, G. Malayo, malayo. Panigurado, G. Iko. Tara. Hoy, Roji Barret yan. Hoy. Roji Barret. Para sa championship. Duha ka pa rin.